No, Tom Hernesh a chuirde. Tásúlagam go ní broid. Oh, tá Instagram ag obair go seoig. Ok. Ok, go seoig Tom Hernesh an is a chuirde buchas le dia. Tom Hernesh. Oh, ní féidir an teachtarachta I heolalas teach sa chat. Multi-stream. Tom Hernesh. Ok, go húntach. Is me hanna sin. Conas tá Jockey O'Dwyer einst Gaeilge go inniuh. Tásúlagam go bhfuil an tugam fáilte ar neis. So fé de dul agus chunasáin sibh muintir chunasáin sin muintir Instagram agus muintir TikTok agus gacha éile éon scéal goibh. Ó hí muintir TikTok a teach. So chuirde chunasáin tú sí nó eile éon scéal agat. So chuirde tá bean níos ar YouTube, Twitch, Instagram agus TikTok leis. So tá ar fud na háite nacht mars ná. Actually, dearan go bhíotain an webcam bhoga just chun go nach sé ní bhear an san. Ó ja, is bhear san is tóilem. Ja, tá go chuirde. Ó sé tá a chur an damhanda ar siúl is fío chuit. Canna hebh go mííon le a chur an damhanda ar siúl a gcónaí. Aber nuair a bhíim se beo bíon chur an damhanda tar lóis go súil. So fé mar a dúirt bed a dul le mína deoireach. Ups, ní raibh sé gceist gom sin dhéanamh. So consáin sibh inniuh a chairde, consáin sibh TikTok, consáin sibh Instagram, consáin sibh YouTube, consáin sibh Twitch. No, ar dhéana sa riúd ar réana ní dóilm gur dhéin. Ok, catá é scéal le Streamlabs. Ok, now. Right, a raighlín. So fé mar a dúirt ó chin a bhíon bed a dul agus I déanamh pí a beag mína deoireachta ná deasán realm a bheith dul agus ag déanamh obair mína deoireachta. A chéad chlutha simúla an Conas tú ar biter dream ar YouTube éon scéal agat. Fáilte go dtí a live stream. Right. Tá gacha aon a líon an leis. Fair play a chuit Cecilia gur má go tá sin. Right. Ó, be gurm a burdáin a chithe is tóilem. Ó, an be I raibh na gan bíon siad ar siúil I rith na híthe mar sin. Is mór an trúas an chadéireh tá méidís ar siúil I láir na Heorpa ní bhachan aibh san na gain. Ach, ceara sin na Harlaíon. Fair play a chuit arbiter dream gur má go tá sin. Thank you. So Catá dhéanam just bhrealam dainú dhéanamh bhfuil sibh ná mé a chlas a gceart a chuir an bhfuil sibh ná mé a chlas a gceart as go bhfuil. Ó sé gur má go tá sin doú dáir is fé chuit. Is brealam an aim atá airt tá go déas. Twitch, ok, just tá mé déanamh second leis go bhfuil sé ag baimú. So níos. Testing 1. Testing 1 2 3 1 2 3 1 2 3 hen sí. Ok, béige mé gur an géine áardú. Yeah, is tóil an go raibh an géin ó ís an san, an bhfuil sin níos a bhar an leis. Is tóil an go bhfuil. Neadar, nílim cínte.
níos an ó luí me. Yeah, tá sé níos bhean éis is dóile a chuirde. No, actually, becheartm é seo a rathú éid ar ar OBS leis an ag sach gur ná a chuirde ó déanaach tá OBS ar fud na háit in éis ná bhfuil bhil ní chéan se bheith seo ach just seo tá bhfuim properties ok se féimú an bhecinn se bheith sé na chuirde so tá burtá na gan pééis ceile searan é sé go féimú no just déine de tafa de trí Streamlabs right go seoigh a rístóir leis rinne géad meastar na hiige a tagar sin líam fantasteach go dtí livestream péisce le gos hananta líam right so fémar a dúirt bed ag déanamh pí beag mína dáireach tainmh tá éar an bhfuim bíon éar an bhfuim i gcónaí ábhar anna úsáideach i sethe right so tá burdána gom tá tuir sé a gom cadéile tá picóidtí foiim so begarm an éan a chusáid chuin tuile éan a chailt sin é a saoil yeah is leir son is tóilem right tá aimimid bhfuim an leis go seoigh agus bed ré go gún tamlína chuirde right is leir son an na bha go díal ein scéal a géanana go bhiniuh ein scéal ní réan rud le roiint gom choréirih bhíos a go bailíneomh ach bhíos cuairmach go leir an neomh bhíos ag cad bhí a dhéanamh gom bhíos ag nádar just dul timpeall na háite i dtéanamh pí a beag gaclaíochta mar is ceartm go dear a hir hail tám leachtain an leis leis aclaíocht ok ganad na hair lei sí ag go méid an slúisiid nó a dhéanamh ó tá ceanna gan sa go seoigh right ní cuirid sin sa chófra ó tá tuile torches a gom leis an na bha ná deasan right dearan go bhfuilm réig nach mór réig in rud é cin tléideanana go gcóna agus níl na dais bhaim ok tá mar réig an leis chuin pí beag mína dáireachta a dhéanamh chairde fé chéide fé dhéidir hir haáil so tá a bhí an haáil san so begarm dá éidir mád ar a dúis bíonn se Andy go leor a chusáid ó cá bhfuil se ó tá sé heall san tá a bhá táil an san ná can hebh nar churas th neis san áit chearta nadidir begar an dul a snáb is bhlam a bheith snáb ar Minecraft bíonn se ro bhil chum ach níl sé i bhd bhfuim péisce le a chuirde right tá fian leis cin leis ach ar lítá nadidir cattá gom so begur níle mi dó ró ada as sias a bhíon mar teslaíon ar an bhfuim agus ní bhíon ar an ar fáilt i gacha an áit san hé an áit ok seo he a levéil atá bhfuim is dóilem ó an bhléir an san ó tá ó ná de san
an bheit os tá le leis an zombie ach neidir cá bhfuil sé neidir is cum liom TBH. Right, tás nóid an sa mar ach tá éidir gon henna héan agus bhla mé sin ar lí tá slóisiid nó a gom an bhfuil le pléis an sa ó tá ó bhíos an sa henna héan agus léid an chun an tú éis fáilteisteach gur me go sin. Tá sóla gom nachfuil foiimine a chlutha ó áir you didn't check an lééis sé ar Twitch. No, ó tá go seoigh, ok, an bheit. Right, so is dóilem gurrós an sa henna héin. Ó chiam an leis sé. Cá é an bhgát? Tá sé saach dain séideach an sa is dóile. Ó tá éan an san leis. Right, is dóilem go bhfuilm go menin ná le bharú a gcear. Yeah, déanna díreacht é a bharú. Tá sol gom na bhfuil in ó scíán lehéid an san. Ó tá fear eile techt. Tá go dána leis an PVV a chuiréidirh. Oh wow, bhís lecht in an san ná roas. Right. Ok, tá sé all right an leis. Ok, chiam neartar an sóis meanad a sin tá bhhaim. Ok, go seoig. Ó chiam... Ó sin... do you know... na rudaí córcra is dóilem. Oh yeah. Wow, go hálainn. Ó is brelam é seo. Waid ní cheart an míad a bhrise. Wow, is brelam an áit seo. Tá sé go hálainn na bhfuil. Tá sé sach magical. Ó is brelam na foiimine leis. Oh, Conas Hanto, Sailby. How are you, Sailby? I remember you live streaming Minecraft many moons ago in Gaeilge, any story. Tá súla go bhfuiln tú go má. Is bain taine bheas an léimsiid. Conas Hanto céirí ná a héan an áid a héan in Gaeilge. An a bheith, smá sin a chlos. Canad Cá imige ar átá sin sa. Seo tá bhfuim. An bheith. Tá go má. Ó beda gan reachtas cínte a faf beda gan reachtas tá mit nó go mór leis. Ó Cad leis an leis go chuiristeach ar an leis. A tuisce. Ok. Is gur má go leis sin láinach. Deas an bhait. Cad tá géist go leis? Ó tá bot sa chat. Ó, tí miúil. Be go bhéta é sin a bhaint nó ní féidir. Na bací leis an mat san. Ceap go raibh daoine leabhairt ó ar dhéan tú stream ar seo an nátalas. Ó bheith, an míon tú is srathú go rialtha. Ar bléi chuit. Yeah. Tá mé déir a bheith níos chníomhí ar na hardáin seo. Yeah, tá Minecraft ar fáil in Ngelin. Minecraft is an Irish. Minecraft Java bhain, only Minecraft Java mar sin héan. Tá sé anna chrín a pigeon. Ó is brealam pigeons tá si ar a éan is ansailm. Ach, yeah, tá sé anna chrín dhéan mo chara dob eistúchánéid agus tá sé anna in taobh bhólhain é a chusáid. Bíon airt é cheist ahrú ní rós a féchan ar an Instagram chat an son in chuid mar éis céal. Ní a bhéin a caiint fééis céile. Bíon airt
Cadtá bhírá an bíon ort deabh chusáid FOF agus an son teirgí na rana agus an son teanga arú an son agus tá go leir teangacha ar fáil an son. Conán tú Irish capó aon scéal go tásúla an go bhfuin tú go me. So ní dónach bhfuil an rud éile fágus sa fluis seo nó san óibh i mar a déirtar ó conánta. Níl sé éid bedraach fidíar is mór an trú nach bhfuil sé. Nadidir chuna hé bheach seo th léon. An mocht blacham úsáideach. Bhach na cín seo anna úsáideach is óil an becheart dá míad de bhaint mar tá cum ála mar bheith dí anna irónach a gáir cén fáil a bhfuim. Cén fáil ní sé réil am sa bheorlach an éad an tracht éidir mélainn ó ar Gaeilge. Ó ar dhéanta ar nar dhéan leis migrating ar an gcóntas. Níor dhéanas jockey ach bégur cheart am amangas a himirt agus é a rathú. Tás gom gur dhéon Unitex a chlutha a rathú cúpla blian ó héin agus bhí anna chreice a chuiranta bíonn sé deachar daoine chailt ach deachtainna a dhéanamh bhí méanar I suppose. Agus tás gom cé a dhéon teisteachán son. Is ólam gur chabhra Unitex leis eisteachán son leis más buna a chaine. Tógáil agus dearas dóilem. Ní léon fleamna gom leis. Láid, actually bégur cheartam just déir de chuir leis seo agus dóil agus éarna cháil sin tá bhim. Ó an be, is deas anna cúirí anna bhe. Is mór an trú nach bhfuil sé ar fáil ar bedraach ach sin th líon béga méid sé ar fáil ar bedraach sa táchaile cóna dé chiamíd. So begur am dul th neis go dtí cárós an rás an sa. Is dóil an grás. Ok. Oh no, ní dénthad san riamh. Oh, ní raibh sé gceist go sin dhéanamh déir mé sin na gcónaíocht a Gaeilge. No, I'm not going to mind straight down na habar sin. Ní riomh. Oh, tuigim pitchin. Ní léon mad a gom. Bíon leitmeisice in úsáid gom all right. Ach sin é choiríomh. Rud éile bíon an replay mad. No, ní an replay an flashback mad an úsáid gom leis. Gur amach go as an fellow Tom Willow ar TikTok tam an bhaoch. Is as líimnach mé Irish capó a chunta is déise. Ó an bad náitlas. Is mór an trú son. Bhfuil sé imithe go deo mar sin. Is mór an trú son. Gur má go as an fallon náitlas ar TikTok. Tá man a bhaoch. Tuigim de chás pitchin. Bíonn sé deachar rud é cheistú, bíonn sé deachar glóir éis sin na dhéanamh. Bíonn na heiste chaine, na heist na daoine bhíon na gobaid san ar son is strachailt. Na heiste háirí is óilem. Sin an naim tára. Ok, tá plois sé le feachta goin. Ó chiam glós scuid cábhail an bhfuilm an éisce. Ok, tá sé saach béalach a bheith an sa. Oh no, cábhail me fáil. Tom Cooks. Oh, tá sé an sa. Buchas le dí cheapas goró is an marah an son is bheith tamlaín. Ach tá beo fós, buchas a dí. Tám go bra a Daniel, canas tá tú héanaig. Tá sé me heag deo is mór an trú son. Ok, begar mé sin na bhlocáil is óilem. Bhí is beag nach de bhlóid is fíor chuite doci. Ach tá beo. Ok, just begar just
dul troil is dóile mar tá isce seo ar fud na háite tá sé chuteach orm. Se uanta déine mé sinna chumá in álas. Díos mar a gcuit Bob fós lover consanta. Gur má go bheith fad a chuir as an likes chumá muintear TikTok agus an livestream a roiint fair play chuomh Chiomh Tá nach chur ósta tá a ploise chur stachar leis tá sé ar fud na áite. Ó mé léon tá sé gur stachar am leis. Ok, déanadéireach dáile troile mar sin. Ok, tá common níos bheidir a déobh sáilem. Actually, tá neart iad an feachta gom hena héananig na smahan rud é sin tá bhim agus bé go bhéh taíoreacht dhéanamh diamantí a chailt níos dhéanaí. Gur má go as an falló mac saoine consanta. Ón ba an bhaid mar sin a chlás nátalas. Ó, bíon an ever testáil. Tá muintear Instagram anna ciúan láthir. Agus bheith mar a dúir tá beo ar Instagram, Twitch, YouTube agus ar an TikTok tá méid fud na háite nacht. Bhfuil mór an na goibh fiochan ar a gáir an dam de láthir tásco. Tás gom go bhfuil doci ó dwair ar fiochan téis. Níl a scóir arólas gom ní bhíim se chuidir a bheith fiochan téis sacr nó bhaid na rud é sin. Ja, na, is óntach an rud é tá anna ibse dianta ag na heiste háirdí na fáil. Ever. Sin cad é ever as bíar le tá sé arálas gom is cuion mé an meánscoil ach níl sé rilam bé go bhfuil is a gaibh sé nó seans go bhfuil. Ó tá is gan sa ó níl fech ar siúil sa chlutha. Ok, sin na thar líon do ná. Bíon na chluthaí bíon níos a bhóid tar lú sna chluthaí amaníochta agus caide I gomseáil aber le FIFA agus mar sin le leis an sacr nó peil nó pe an atá éid. Bhí an daine churas a coitimh féin aim sin go rial is dóilem. Ach, seara is cumilm féin aim. Ach tás gom go bhíon daine gar gáint féig go minic ó strafní leis a gceis go mé sin le bhaint. Is fear chuite pid sin. Ok, náid an náid idir Brazil agus Morocco. An dóileach go mochan láb an uachtar ag an Brazil a doci ó dwair mar híal ha go moch muintir na Brazile láidir gláir. Se pel de pel chailech agus sacr. Se sin an nósatá gom ach be go bhfuil is a chuite go bheith cad a déirtar I gceorí seachas aber pel gailech. Tá lepas gom. Cad é gailan sin lepas le zúri sin focail isach peisce le ní tólam. Ní sé míorlach nírad. Oh, an bhfuil. Oh, yeah, na geysers, no, the sulfur mines, is fear chuit. Os da, cad é seo. Cad sa díal. Níl doras gom, da macht doras gom sians go néan hainiúireacht dul go dtí a bluis ach níl ceanna gom go láthir. Ó se is fear chuite doci a dáir. A míon tú sa daingin go rialtha ní rás riamh ón bedrálam a go háirt éidir geantar.
a chuirlaí tá lís a bh ar an feachta a gáim sin an rud is teachta inneomh. Right. Ok, begur am seo bhlacáil a ríist. Bidíir. Gur má go sin a bab fair play a chuit gur má go as chlóis a chuirt leis a livestream leis strathó bio. Ag mé gom daráid a chusáid. Agus bed ósáid gion tamlíach na an leis. Tá go leir plan le gom don náhan sa chaide a chuirde ach just cadtaí de dhéanamh. Agus ach choiríon a bhíon a dóireacht leis na plan le san ar fad. A máireach céhid bliana well has líos a fálam na gailne ar scáil an san has líos álam dééis na scoile. Ó tá tuaid déanamh stadéir a gláis na mé a gan smáil an be a doí. Tá sé heanna go déanamh me chuid stadéir an os go limine. Tá aithna go méir chuine nó cho go mííon freistal léir chláiste mé a gan smáil an bheit fairplay a chuit. Right. So ma planna don lá máireach bed a dul gotí tiigme hena bháthair a chuin neart bí go chithe agus bed a dul bhelinn san. Agus neadidir dus bíam sé streamáil go fá nach na léon flein ní léon scidil a gám a pigeon. Ach bé gur cheartm scidil a chuir I bhaim. Is nólam go bhfuil a ceart go na nátas is bhí a chuit. Sin na líon do ná. Right, cá bhfuil an leis. Tá an main se rochas an leis a bhíon. Right. So tá díamantí bhfuim. Tá neart díamantí a gom hena héananig ach orintanta ní bhíon fónarm iad a chosáid mar bhar just níl fónarm iad a chuir an mú mar a taid siad bíonn sé deachar teachlartha orintanta. Táach ploise gom is tóilm gomach sé na bas a techt ar ach orintanta chuidin na ploise na scanra orm chaidíirih. Gur má go bheith fad as teach a chairde. An bhfuil cool fecht ag mar rac ó anna bheit fair play a choibh. An dóileh gur bíad mar racó na underdogs. Stop, cad é sin? Mis sé féin air sin is dóilem. An bheit fair play a choibh. Coolún tuch a bhíann is mar é sin. Right, tas nóid a ríist mar sin. Ok, tá sé anna bháil a beidir blach sá bhaint tá sé deachar glóir é bhaint. Bet an sá go deo bhaint ceara seo tharla dhéine. Sláán leata ná tá is bíocha ihe bheith agat. Gur má go as techt. Right. Éins geall a géan na gaibh. Díal feic le ancient a gom fé mar a dúirt. Bhfuil éon le fiochan ar mé YouTube aber hello. Ma tá Sprálam go bhfuilm sin ón is seo dhéanamh a bheith beo ar fud náite. Sin na thar líon kilo.
a chuiranta tena ina leihananta le drá nach chuilem. Is bhrálam scíal ligan ó an bhfuil Arbiter Dream. Ó tá cúpla duine an sá YouTube. Tá diamantí feachta gom. Ó go seoigh, Tá sula go bhfuil níos a bhóna ceann bhaine go gom. Agus tá DM I féchan ar an leis ar YouTube. Ó tá go leir daine an sa ó YouTube go amach go bhéis bhd a seach ní raibh is gom go raibh sé bheh mar ordan a bhíonn sé deachir nadidir na rudaí seo na statistici sin na chailt mar nílim sé daí ar an mó gaire sá. Ó an míon an ró sé déanamh stadéir an bhfuil tá dhéanamh got a clóda an go bhfuil an áir teist a dhéanamh go nó a bhfuil rud gin teile a dhéanamh go tascam go bhfuil rud eile an seachas na seachas náir teist. Chuna san tú spíní bhaoine is geall agat gur má go as techt gur má go as bheith asóla chatha bhéidir livestream ó YouTube fair play a chuit. Agus am anhasta ois ná raibh diamant eile ann do bhí cheapscreibh sí diamant ann. Ná raibh níos bhóna gá diamant ann. Cheapscreibh sí ceann ann. Nadidir chuid ceann ar seachrán. Begur am sóla chatha an bhd. Mar bhachtaí má orm dá amach ceann na bhaine có imhé. Nadidir gur má go as an like sin a imime am an a bhhaach. Nadidir sin eit ná. Ach chuir an léad. Se sin a gote tá míide ag déanamh gaming ceart a spíní bhaoine is bhíor chuit. Ní bhead beo ach is bheith teochan neomad eile mar sin héan cadolm chola leis ach just bhí fánar am dul agus pí a beag mína dáireachta dhéanamh is breala mé dhéanamh choiréir a bín se de buimhnach. Ógus Spáis an be an bha gnáidí leat leis ní léon Spáin leis a gom. Cinnte an áir teist. Physic agus chemic physic agus chemic. Tá siad san deach chuid all right. Dhéanas féan ag nuair a dhéanas an áir teist sa bhíon 53 níor dhéana bhí beholíocht a dhéanamh gom níor dhéanas chemic nó physic. Bhí idir róochar dom. Oes breala am blach sá siúd am é a bhaint. Can na bheith sibh críochna leis na scrúilta a tascam. Stálan go bhfuil cúpla daoine críochna hena héana ní rá cínta ní bhíim se fiochan tíir dárama na leanta sá. Conas mar a bhí a scrúdú Gaeilge dhéanas a chlóis siiscin tal leit agus bhí sé deachar go leir á réidirh abair bhí go leir ceistena ann mar ná. Ó an be is mean rud é sin tá tú nach mór críochtnathe mar sin. Oké, tá me ficóidí ar fad briste. Dhéanas behollas nó beholíocht pe anim táir. Ó dé céadaín, oké, tá a déirde techt. Bhí anna spéis gom sa behollas. Conas tú Nathan, how are you Nathan? Ein scéal got any news. Tá cum a bhaid mar heomra sin green screen óin fan go bheici tú é déanlid Tá Spáin le an éiad na gan second. Anna bha Nathan, fair play chuit. Yeah, níl cum a róbhaid me heomra fi láthid. Stáilm go bhfuil me leaba gine in na freiseach ach sin na Harlaíon. Níl sé róchan ach just níl sé ró aesthetically pleasing fé mar a déirtar
Right, begur actually, oh yeah, New York. Tam in nua Irk. Tam in New York an is fé mar déirtar. New York, New York. Ó an raibh pap ar bíholíocht go má is má an rud é sin. Nan bha gur má go sin. Oh yeah, táim sin me chonaí in nóibh is bhíor chuid is mí. Seans nach raibh is a goibh ach well be go bhfuil is a goibh. Ó an bhfuil scóir eile feachta go maracó a cíló gur má go as scéal ancient dom. Oh yeah, concrete station. Oh, an tárán a bhí a rith lomsa óhain nó a dóirí sé sin ná New York, New York. Árán de chuid Frank Sinatra bhfuil be gur chun duine é ach sin a rith lomsa ar dúis. Agus tá árán ag Billy Joel leis dar bainim New York is ólam. New York State maidin an pláir sin. Gur má go as an fellow sin a rua tá man a bhaich. Right. Bhfuil an ihe lín. Nadidir nílim seo cínte ó tá. Oh no. Begur am recordí me hiic sé agus áil seachan díime lebaig. Kan san túró sin in scéal got. Och pláisiam drán an san. Oh no, bhrí sé a bhád. Ní rós a súil leis nó leis sin in échaid. I'm in a Minecraft state of mind. Sin é paddy last. Right, okay. Tás agam bhfuil gach rod all right. Pláisiam rud a boga ach just catol is seachim lebaig. Oh no, ní sé. Ní ceart am sin a chur an san. Okay. Fiú, tam her neis go baile. Brazilian ag Morocco sin é. Oh, an ba. An bha is sé cead go agus na J1 zone. Oh, tá creeper an san ó stop. Is lítá doras eile gom ach bfach agla orm go bléascach a creeper. Tíir de chus cáid me hiic sé. No, ná déné sin. Gan heb go bhfuil an tú chuir stacharm. Oh no, tá si henne in leis. Can heb go bhfuil sé chodeachar san é bharú. Right, is dólam go bhfuil sé all right. An bhfuil le creeper an san fós. Ja, tá sé ro héanach. Oh, tá zombie eile an sa. Oh, stop. Tam size cooked an leis a chuirde. Tá íasc bhim. Borda. Oh, stop. Can heb go bhfuil na creepers fáilt an san. Tá aglar am an leis. Agus an zombie an san leis. Oh, stop. Nílim sé reig. Cad crits a chailtéis. No, okay, tá zombie me hen leis. Maria, is vir chuite ó an tá cíad lei sin. Nílim roichínte a laíon le tá só gom go méid deise gom a bheith beo a maideach ach seans go mochan nomad ar siúil a gom neadidir híhead. Bé go cheart am scidil chailt, bé goach sé na í bosad amach scidil a gom. Oh, no, ná déine sin a creeper. Creeper á man. Bal a glatas me raiarch. Cian scrúdú atá geiste go óhain. Scrúdú allscoilin é. Se gailin ar TikTok am eile is fear chuit. Tá Brasil fin más táid siad. Can heb go raibh an leid eile trí hinne. Nadidir, just, oh yeah, tean si ar trí hinne noide IG an le sían. Oh, táid siad go léir dianta gom an leis buachchas le dia óhain.
tá mé mar leihananta séan leis fé chéide bhí human rights lá dhéanamh, sport lá agus bhí ceanna le déanamh gom leis family law. Cad fut agus bhí cúpla assignments a dhéanamh le déanamh gom dos na má dóil le sé seacht sin é JPPO. Oh no! Cheas greibh sé tí pléas gon nach níor fleis. Tá sé óst. Oh no! Tá Paul goine inis ach ar líon níor fis an rud ó staff bhí sé anna dheochir. Well, like níor thug a leachtáid é an nódanna dóin don scrúdú fidíir so bhí méid just i banc bhí ar an stadéir dhéanamh bhéid na héan rud. Bhí sé go henis social justice equity evidence and déirtar go bhfuil déirthan go bhfuil evidence cast a bhí deis gom evidence a dhéanamh im líana ach níor happy is a deis just ní a fánar a dhéanamh agus bhí daoine rá go raibh evidence anna dheochaid. Bhfuil cool fecht ag an Rosaile docio dryir is mai sin nach chlás well neidir like Venezuela gomach sé gomach a bu ag an Rosaile ach neidir ní san ó luí mé ach just sin an stereotype atá gom go mí an muintir an na Rosaile an na bhachin soccer chiimirt. Tá gim tá óhain. An bhfuil tú críocht na níos péisce le sé agus bhí tú an san a docí nach raibh sé ró híimiúil ach is léis bhfuil nach chéan rud a tuite me meach níos sa chluthe na is mai nó é sin aber ní dóil an bhfuil le drá na a bh níos right cá tá dhéan gom fioch líon níamantá gom tá neart an go gom. Conán tú penmherí an éint céal a got Tá beor a ríist buchas a dí agus beag fi an Minecraft a techt amach I gcionn seachtain le cúnar dé. Beag de bronna céime got I miúil fair play chuit an bha cóchairtachas. Tá blion a bhain fa go gom buchas a dí ní fánar an óscoil a chaag inte. Díorthain go méid ag an óscoil go deonna neir. Tus is brelam bheith a dtíanamh stadéir, brelam abaid máistrucht nó dochtóireacht fiú bhain a dhéanamh sa chaalainn. Agus bíon daoine rálam can hebh bhfuiln tú dhéanamh stadéir an lí os gur bhfuil fónart stadéir a dhéanamh bhéid abaid a chaalainn agus just for fun and games. Chatíad of my day and the lowest I live English rawas on like other because on the well nidós ro like just couple blian way ní rah is gom chatíad of cad bhí lidian of gom agus just verta is an lí gur míle maithe go as an grí sin na heolach chum an abí agus an fellow sin a Rocky tá anna bhuiach tá anna hefinn le bhfuilim se agus fair play chuid DP díal scéal go sem is tá sem mar an gcéanna penmhéiríon ceansáirtach tóireachta just ru éigent tá bainteach leis an gáil is an bedralam ní bhah síime gom aber sa letríocht úidirnta chuidir a letríocht le dránarm is aslim nach mé Michael úidirnta chuidir na letríocht le dránarm agus tá táchtach I buint leis a letríocht ar nó ach is dóilm bhfuil an omad stadéid díanta ag daine éidir letríocht tá soch cheangal líocht thar bheits I miúil na foiil agus tá leabhar a gom do chuid tá go hiid for ná ina a teach
hangolíocht agus óní ní le anmid é leis ach tá na leabhair sin na gom agus bit bheala míad a léamh go lua mar tá sníime gom sa teoch hangolíocht. I do have English GP ach is fearlam Gaeilge. Is fearlam Gaeilge na chusáid ach se im léana dhéana stadéir is lo ganamach na Gaeilge mar chuid don modul Gaeilge a bhíon á dhéanamh gom gach tíorma agus bhí sé tá dialecte gom an bha éim focail bhacha gom é sin ach peis geile dhéana stadéir éid na logannacha im líana agus bhíidir anna himúil leis fad iad a chalam agus well fidéir si chéad chuid madóíana mé stadéir éid na logannacha ach an san bhíaring na canhaintí a dhéanamh ach bearlumm dámach madú le bhain an bonhéide nó logannacha bhain mar bhíidir anna himúil leis fad. Like déatá stáil am de chuid stadéir héanana go dhéanamh ach just bhí san ólaí a gcuin bhí annach chuidirolalas a gé déobh na logannacha agus a déobh rud a dhéile leis cínte ach just bhí sé anna himúil agus feréir nuair hetin madó le daine cheapadidir go raibh na logannacha le dránach ach cheapas héanana go raibh siad anna himúil mar do go nána bhíon déisisin a gut stadéir a dhéanamh orintanta ní bhíon tú ach a déanamh stadéir le tríocht agus mar sin ach just nadidir aber déaltain stadéir a dhéanamh bhéidir le tríocht i mán héan i mán aber tá shelf gom agus tá leabhair a gom méid shelf is leir san ó ach cheara idir gramadach idir gramadach agus idir an eistúcháin ó stap chuideach sé sin is deacharm. Bhíon rangan na gramadaí a gom right ach ní bhíonn siad ní bhíonn tá bíon rud a dhéile a dhéanamh goin chumáilis na rangan na gramadaí bíon leocht an na gcuin bonhéid hoppaí difriúla. Logainm .caí a clóide tá gachéan rud idir siomh san agus bíon glóir faoin si ar fáil ar logainm .caí agus bháilhain súla chaibhéid agus aber cuaird a chéanamhéid de cheantar héananig tá annach chuid é bude díanta go gcuiste logannacha i dtaobh logainm .caí bháilhain go mór é súla chaibhéid. Tuigim bonhéir an raibh fearr dar bainm éangus á reachtáil sin an leochtáid bhí gom agus bíon sé sin dul muir dieampel na tíide chur teola san ar thuilimh daoine gur má go bheas an like sa chuirde tá má bheith se seans gur sé sin bhíann ach neidir seans gur daine eile bhíann mar sin héananig ní bhíon is got. Ó cad é seo báha ó tá me lecht na neamhhaine éis fidéir ach ní dólan go mach sé sin ró ó chodíirm neidir an éidir cínte is com le ach cadólim chola péisce cadólim chola sa bhíor hé leis chodíir ach duine sin ag gceón neidir neomit na choile tá an ráid fós ach ó nail ní leithna go méid tá aithna go méid nailach ní dólam go éis sin bhíann ní léon chhéileann ag an nail seo. Right tá burdáin rós a burdáin agus trosc a gom an bheith. Is bhfuil sé dianta tá dianta ní sin na chuir isteach an son go seoigh tá 6 leacht in na chuirde na bhfuilm se. Ok, tá neartaí na gom a ríist ó an be an bheith. Fair play cho. Right, cad bhí ó stap tá creep eile an son agus tá zombie an son agus tá na héan rud éid. Tá hata éid tá tá na balca sí éid fada gé. Nós mise. Ok, can I go bhfuil na creepers ar foiid na háit in neomh neacha creeper le tamil. Ó stap tá sé sin na mons
teach chuim an éis stad mo chuine ná bu I chur isteachar chearra diaachtainna a bharú níl imreoir seo fisiúnta seaachmé. Okay, critical. Fuair is an tair mór leis agus fuair is práta go seoig anna bha. Is maith rud é sin bhíon na prátaí ósáideach agus brála mí a chithe mar éisenach. Okay, canid creeper mar sin a sé seachrán. Okay. Tá aglarm go bhfuil sé aber le just ag leircáil fi mar déirtar sa bhíorla. Tá má léamh sé cínte bím se léam gacha an ceannacha. Seans go bhfuil is suúr chuite spíní bhaoine, seans go bhfuil béga mé gur thuir sin lílan individual rólas gom ach sé be gur táirte a chuir an son ach cáfuil sé leis tá aglarm aber stálaigh dámach sé imhiigh sé níl buchas a dí be gur man an dar son ach mád íotta ach neadidir canid a creeper in éonchaid tá scannar orm an leis. Chearra tá sé go bra istáilm. Be gur am a slaat is gaige chur ar leis is stáil an péist geile. Right, éins geile an chuid. Gur maith go sin sin tá man bheith gur má go as an daíocht. Right, chuirn sin seachan san leis. Chuidir a fiol seachan san leis a fiol lofa. Right, tá a chaid goach bhm hena héananig sin an naib is mó bhíon le gom agus mé is srathó beoéid Instagram, Twitter, no ní Twitter, can leh gonéid Twitter a gcónaí tá an beoéir Instagram TikTok Twitch agus YouTube ag an géalna tá ag buintúsáid a Streamlabs neidir an bhfuil taí a gcuibh séad an app sin ach tá sé anna ósáid a chapaid. So tá crunacht bhfuim seans go bhfuil crunacht gom hena héana isteach an tá go má. So cahad tábaid tá tuile bó bhfuim níl céal lei sin ach an héamh gohfuil cuaire istí gáin ní dólam gohfuil siad bhfuim tá chuma lofa idir an maitháin sa choréidirh tá trua gom dóibh ach seo is é le chairde agus an bhfuilim se graimethe isteach an sa i seo I cheapas gur éalaigh siad an son ach ní éalaigh buchas sa dia. Tá sé róbheagtóibh an son ach tá rud a dhéile le déanamh gom fidíor. Ok, Sanliv na chairde. Tá sé róflód a héad tar se le choréidirh. Ach chearra sin na saoil. Right. San leit a ice bí a chuithe bheith got. No, an rá sé leabhar lamsa nó leis na bá. Nadidir, bhí sé leabhar leis na bá an san ach bet héna gemacht a gcion tam líon leis. Tá tínas cían ar an choréidirh. Ach chearra sin é mar a bhíonn sé chuirde. Is breall am a chumatáid an náid se, tá go go éidir mé sin na gcónaí ach na fuilim sé geart. Se tínas cín. Se is mór an trú é agus tá sé sách et just tá sé níl sé éis foiid me chin tá sé neidir tá sé just in áit bhain ní an sách just chúil me chin tá sé ann agus tá sé chuir seacharm le cúpla óid a chluigean leis ach chearra sin na thar líon agus fiú bhain ní rós. But I was touching grass and all today.
Chun tá tú saachbachs éon scéal a go inniuh sé tá sé róchéanna choiréir bit sa gcemecht I gceann tamlín. Tá bhla go leid buchas a dtí ach tá lactós an talrans orm óin. Déidim beoch bhfuil bhoch leis sé bhach beoch stoil me lein le. Agus fémar a bhí agam tá lactós an talann sa gom san agus bhí caramel baran son ó gom so tam sais cooked fémar a déirtar ach cheara sprealam seach leid a chuirde. Se sin é óin is fé chuit. Se sin é sin. Right. Okay. Cadéile tá é déanana gom. Is dóil an go bhfuil óin tá seachláid gan baine ann ach ní bhíonn sé róh lasta gom se leis na cíile. Bhí an beachbachs ví bhí fechan tíir scanáin ar Discord is fe de óide. Cean scanáin a bhí ána an Titanic an le tá scanáin son fad a go leor na foiile. Ó ja bíon sé anna chusta seach éis fad. Nether agus like tá na dhéon bíon bhchan an seachláid dar bíon bhacha is seachláid chuiricha níos de bhecham ach ní henaíonn sé lom. How long have I been learning Irish? Has níos I fólam na gailen in nuid a bhíos ar scóil agus has níos ha álam sé sin scóil sin luch sin ragratá gom sin an just de fáil tensor atá gom fin rásá right ní dó an go bhfuil aon rud éile leisúla gom bed chur seach leis a bheg naá thógáil gen é spáint íh schematic placements an so seo planatá gom a chuirte seo planatá gom agus is breala mé ach just cá na bloc na bhaú an leis agus an bed sorted ach is mé dom seach chuir leis chuir a bigger bínééis se bhaint as nó ní déad dáil nocht tá just cad san meach chuir ach sé sin na th léon ó faoi se bhacadó ó tuigim tenam an leis is cuioine am an mím sin faoi se bhacadó an bheit is breala an enim sin mion chéir cad is riile sin Mr. Plow seas go é ó chadéadmh spíní bhaoine ó sin go deas tá riomhfos a gom déanla é roiint leat sa chat más má leat ní gád é sin rud a dhéanamh amach just roiine é just ragla go bhfuil bhena réanana dul de bháil leom cad dainú dhéanamh bhfuil se gceart ó yes well no an sin é dóilem gur mí má gocht right ó tuigim tú an leis tá go bra iOS conas tá tú féinnig tásúla go bhfuil tú gur má go a sin spíní bhíine Reis an bhfuil éon rot eile déanú gom í dóil an go bhfuil Tá go leor daoine fiochan ar am ar YouTube agus ar Twitch gur má go bheith fad agus ar TikTok agus Insta leis gur má go bheith fad asúla chahéide ar a livestream tá anna bhhaach a chuirte mars go ná ó tá na tabs ar fad aimthe an leis me léanas me séach cáid tá bhhaim ráid sin tá bhhaim me ráid tam thar neis a chuirte bhfuil bed ag mecht Ghion tam lín nach cheara sin na th líon. So bhfuil éon céall le goibh sola goilm déidir leis srá bio chun tá chlótha an bhfuil
lámh nuacht ar ag Mexico nó ní Mexico céile táimir Morocco beidir net níl an aine mar rélam leis ach cearan í bhím se choidir a bhéchan ir mar rud sin tá rud a dhéile le déanamh go mí méil. Tá go leor daoine féchan ar mé YouTube ná deasan na bha agus cad é scéal le Twitch den le secéid an leis. An bha gur má go bheith fad as techt. Right, mar sin a chuirde is mihid dá imeach ó táin ihe techt tan héananig sin an le rónach is fad na foiil. So is mé dom cholle ar Minecraft agus a bhirthe an tá tíirse arm choíirih. Se is frio chuite óan tá sé anatá hól is fad. Gur má go sin pen varian Tásúla gom go méid tuile livestreams a techt si a míid bhfuil beig cínte ach tá chuig mecht an éis agus á fáin culta orm so catas imecht so mar sin a chuirde gur míle me go bheith fad as techt gur má go sin as an fáú Katie Daisy gur míle mágat. So gur má goibh gachéine as techt Tásúla gom gur bhainehar tainemh as a livestream slán le de glóda biochaí a bheit go biochaí a bhethe go bheith fad. Agus be míad a caint a ríis a máideach le conidéis. Is seans má go méid beo a máideach. Gur míle mágad a sin a doci tá man a bheith. Slán le a slán libh ar fad